Bonsoir tout le monde, je suis très heureux d'être avec vous ce samedi 14 novembre 2020. Msal khair alikoum. Quel plaisir de vous retrouver après 2 jours de repos, soi-disant. Aujourd'hui, j'étais un petit peu, comment dirais-je, nostalgique parce que منين تنطيب كيف ما شفتوا في لي ستوري وبيان سور تنطيب وما كناكلش باسكو مازال كيسمع فيكم je n'ai rien mangé. Je me rappelais un peu des souvenirs d'enfance, des souvenirs de Meknes, spécifiquement à Rouemzine, où ma mère avait son commerce. Parce que moi j'étais un petit peu dispatché entre les deux, entre Rouemzine où je passais la journée et l'île où je partais parce que mon père travaillait à la société de ciment, à l'Acadème. Donc la journée c'était à Rouemzine, qui était complètement قليل كان سمعنا غادي يعرفوا شنو هي Rouemzine. Et le soir c'était l'Acadème qui est une zone résidentielle, une cité كل واحد داخل سوق راسو. كنا de toute façon فين كنا ساكنين كانوا كيسميوها ديور النصارى، genre كلشي شد على راسو etc. Mais la journée c'était Rouemzine où la vie, la culture, la diversité. À Rouemzine, j'ai appris ce que ça veut dire la différence, la diversité aussi. C'est fou, à l'époque, je vous parle des années 90, les gens vivaient dans la tolérance. ما كانش حسدني ونحسدك je vous parle des années 90, hein, je vous parle pas des années 60, des années 50. Des années 70, plutôt des années 90 où ما كانش الفرق ما بين مرا خدامة ومرا اللي كتخرج بروفيسيونيل دو سيكس اولا ولد مسخ اولا ولد نقي اولا. Il y avait une convivialité, كان واحد التعايش qui est juste extraordinaire. Je ne sais pas, aujourd'hui j'ai eu ce souvenir et puis بغيت نتقاسمو معاكم اليوم. Enfin c'est un souvenir d'enfance qui est juste extraordinaire. Un souvenir اللي قلت لكم ديال الطفولة، ما بين أمل، ما بين حسرة، ما بين حب، ما بين خوف. Des sentiments qui sont étranges, vraiment étranges. Peut-être que هادشي خدم ليا في راسي parce que je viens de terminer une séance d'hypnose avec un patient qui est juste extraordinaire. Je pense qu'il est en train de nous regarder, mais il est juste extraordinaire ce patient. Mais رداتني aussi vers l'enfance, رداتني aussi vers une vie qui était là, vers Rouemzine, vers les gens qui habitaient à Rouemzine, vers mes premiers amours, mes premières admirations, vers ces sentiments, ces petits secrets que je gardais toujours au fond de moi et que je garde toujours par rapport à mes amours, etc. Et c'est comme ça. حاجة كتسولني فوقاش غترجع لبلادك، ما راجعش. Je ne veux pas. Vous savez pourquoi? Parce que quand on est déçu de certaines choses et quand il y a une souffrance qui est très importante à l'intérieur, très importante, je préfère que cette souffrance soit de loin et non pas de près. Parce que quand tu es fou à dire la souffrance, ça devient vraiment super dur à supporter. Bledi, elle est toujours dans mon cœur, je la vis,
Je vis avec parce que دمي مغربي. Mais mon amour par rapport à mon pays ne changera jamais, mais il restera de loin. Parce que j'ai choisi ce que j'ai choisi aujourd'hui. J'ai choisi ma destinée de vie. J'ai choisi mon chemin de vie que j'assume. Mais je garde dans mon cœur, dans mes pensées, mes souvenirs, mes joies, mes douleurs, mes déceptions, mes souvenirs d'enfance qui me goûtent, mes souvenirs de premier amour. Je m'en rappelle parfaitement. Et puis c'est comme ça. Voilà, c'est comme ça. Tiens, je vous aime aussi. Ti voglio bene, come si dice in italiano. Je ne sais pas s'il y a des Meknessi qui sont avec nous aujourd'hui. J'aimerais bien savoir. Rahmouni, moi aussi je vous aime. La preuve, je suis là. رغم أنف الكائدين ورغم كيد الكائدين. Majda, tu es de Meknès? Tu es de quelle ville, de quel coin de Meknès? Noura aussi de Meknès, enchanté. Rizlan Meknessi aussi, de quel coin? Ne me dis pas que tu es de Rouamzine. الحنين للوطن إن شاء الله سترجع لبلدك يوما ما. peut-être شي نهار. mais حنيني للوطن بعيد عليه. j'ai besoin de rester loin de beaucoup de choses. بعض المرات يكون عندنا الحنين إلى أشياء، إلى ناس، إلى وطن، إلى حالة كنتوحشوها، كنبغيو نعيشو معها، حنا كنديرو بوكو د شوز. مي كيكون الحنين بلا ما تكون عندك الرغبة على أنك تزيد تقرب لها، يكفي على أنك حنين كتوحش من البعيد. Je suis ta voisine de Moulay Idriss Darhoun, متشرفين. Donc tu es fort, toutes ces déceptions ont reforgé ta personnalité, c'est clair. Et il n'y avait pas de déception dans ma vie, et c'est pour ça que je partage ces choses aussi avec vous. Mais il y avait des drames, vraiment des drames. خاصة في هاد الآونة الأخرى اللي كانت دازت. Mais les drames nous apprennent une seule chose. حاجة وحدة مهمة بزاف اللي نديروها ديما في بالنا. كتعلمك على أنك تاخد بزمام الأمور وتقبض لو كونترول ديال حياتك وتولي كتقرر مصيرك وذاتك بيديك. C'est ça l'intérêt ديال les drames dans la vie. C'est ça l'intérêt ديال الصدمات الكبيرة في الحياة. كتخليك تكون إنسان اللي ما كيبقاش يخاف من الحاضر وكذلك من شنو جاي من بعد، وكتخليك تكون واحد الانسان اللي هو كيقرر مصيره بذاته بيديه. Et ça c'est un grand avantage quand on a des drames dans la vie. Les drames, les déceptions, les beaucoup de choses. واحد قال enfin je n'ai même pas pour le dire. احنا مازالين فيه. Il y a une personne اللي كتجي حاشاكم مازال ما بدلات حاشاكم تا كيلوطا. Il vient pour juger la personne. ما كتعرفش son histoire, ما تعرفش son vécu, ما كتعرفش beaucoup de choses اللي دازو في حياته. كتجي دامكو كتعطيك كلمة هكاك. Et ça veut tout dire. الجهل كيقتل.
الجهل أكثر من الكفر. الجهل قاتل. Et en parlant justement de Rouhamzine, je me rappelle parfaitement, on avait 3 cinémas. Cinéma اللي عمرو ما كانوا كيخواو. كانت عندنا سينما المونديال وسينما الأطلس وسينما لابولو. Maintenez-vous bien. سينما المونديال كانت سينما كتجيب لي فيلم بورنوغرافيك. Imaginez que كانوا des affiches ديال لي فيلم بورنوغرافيك. De toute façon ماشي غير في مكناس، في المغرب كامل كانوا الافلام ديال لا بورنوغرافي في السينما. وكانت السينما المونديال معروفه افلام بورنوغرافيك. Imaginez le degré والدرجه ديال لا توليرانس والدرجه ديال الوعي الفكري اللي كان à l'époque. Je ne suis pas là pour encourager les films pornographiques, loin de là, mais de voir des films pornographiques محطوطين في سينما اللي بينها وبين جامع شانطي كيف ما كنقولوا. كتقطع الشانطي وكتلقى الجامع ديال لاله شافيه. Je me rappelle parfaitement parce que كنت نصلي فيه 4 المرات على 5 qui était mon refuge. Parce que cela, à l'époque, était mon refuge. Et c'était une manière, je me réfugiais sur beaucoup de choses. Le fait على أنني كتدخل تصلي, surtout في هذاك الجامع qui est juste extraordinaire, حدا ونادي فيتشو, حدا واحد الكيوسك ديال حدا الله يرحمه. هاد حدا كان تيبيع الكتوبه وكيبيع بوكو د شوز. اي وقت الفراغ كنت ندوزو عند حدا. سيتي ان كيوسك سوبر بو اكستراوردينير جاي تحت الشجره. اي بي يافي ان كيوسك اللي لاصق في هاد الجامع ديال لاله شافيه. دونك كنت نخرج من الجامع ونمشي لو كيوسك بور لير بور ديكوفرير. هي فين قريت روايات عبير كاملين عنده. قريت عنده اوسي لو نوار اي لو بلان. قريت بالزاك شي لوي. قريت Victor Hugo chez lui. قريت toute la bibliothèque rose chez lui. Et il était juste extraordinaire, cette personne. Allah يرحمه. Tu voyais la bonté humaine. C'est que كتمشي عند سيد مسكين عايش من هادشي. C'est que إلا ما باعش ما كيعيش. Et puis tu étais là, كتمشي عنده كتطلب منه كتاب كيعطيك تقرا. C'est extraordinaire cette bonté qu'il existait. كتجبد كتاب كتقراه, tu peux le garder parce que كتاب c'est vraiment un livre quoi, c'est quelque chose. Et il était toujours souriant, il était toujours dans cet aspect extraordinaire. Et je me rappelle de son fils Khalid Allah يذكره بخير, je ne sais pas s'il est toujours en vie ou pas. Un mec extraordinaire, intellectuel. Le pauvre, c'est maintenant que j'avais découvert qu'il était schizophrène. Et le pauvre, je connais حمقو الناس à l'époque. Parce que c'était une personne super douée à la fac, etc. Et puis quand il كيعايروه ديما son père qui ne faisait pas partie من خير القوم, etc. etc. مازال كاين الدكتور ولدو ما يكوتي امانه عليك, tu lui passes le bonjour.
que vous allez trouver des réponses à beaucoup de problèmes. رجعوا للقيم. لحقاش فيها كيمكننا نلقاو le vrai bonheur. وديما كنت نقول لكم بأن il n'existe pas le bonheur. Le malheur et le bonheur sont deux choses qui n'existent pas. Avant, il y avait le bonheur. D'abord, on est en train juste de ramer. Mais avant, il y avait le bonheur. كانت السعادة avant. علاش؟ ماشي لحقاش الوقت تبدل، بالعكس. لحقاش حنا تبدلنا. لحقاش قيمنا ومفهومنا للسعادة ومفهومنا للإنسانية ومفهومنا العلاقات الإنسانية تهيش ولي نهيوش. Bref, je ferme cette parenthèse. Effectivement, maintenant on a tout, mais on n'est pas heureux. C'est vrai. Allez, je commence à répondre à vos questions, avec plaisir. دكتور واش يمكنك تهضر لينا على عملية تصحيح النظر إلا ممكن؟ Je ne pourrais pas savoir, vraiment. عملية ديال تصحيح النظر, je n'ai aucune idée par rapport à ça. Il y a beaucoup d'émotions, oui, énormément. Comme je vous avais dit, le partage est super important. Et depuis toujours, والحمدلله كنفتخر بها, راس مالي هو هذا, لساني. وعمري ما كنت نعرف نلحس الكابة, لحقاش كنت نعرف نلحس الكابة وكنافق كره بزاف ما كان غيكون. مي راس مالي هو لساني وعقلي, هما كنزي. autre chose ما والو, كلشي كيمشي. مي الحمد لله على عقلي وعلى لساني اللي هما راس مالي. et je n'ai pas honte de pleurer quand il faut pleurer. ما كنحشمش نبكي منين خصني نبكي, وما تحشمش نضحك منين خصني نضحك, وما تحشمش نغوت منين خصني نغوت, وما تحشمش انني نطرق على جناب الوصالي منين خصني نطرق على جناب الوصالي. c'est comme ça. Comment tu fais pour garder la confiance malgré la force, malgré la guerre que tu as eue? Très bonne question. Vous savez une chose, je vais vous la raconter, peut-être que le live اليوم غادي يكون غير على les souvenirs. من جيت 2007 للدار البيضاء, فريشمون ديبلومي ميدسان, مازال عاد فايق, خلاص. هادوك اللي تيقول لك راه ماشي طبيب, خصهم يجيو كانوا يشوفونا في محمد الخامس شنو كنا كنديرو, كنا كنهترو. bref, mais bon, je réponds même pas, c'est ridicule. في 2007 كنت طلعت للدار البيضاء pour travailler à l'association de lutte contre le sida. منين طلعت باش نخدم في l'association de lutte contre le sida, c'était pour j'étais à l'époque un chargé de projet في جمعية محاربة السيدا, وعطاوني الوظيفة على أنني نتكلف بالناس أو بالنساء عاملات الجنس في التوعية, وبواحد المشروع اللي كان مع وزارة الخارجية ديال فرنسا, اللي كانوا يمولوا السبيطارات والجمعيات في المغرب. بريف, 2007 جاي من مكناس, الدار البيضاء, جالس عند بنت خالتي الله يذكرها بخير, كي مي مونك انورميمون, مع وليداتها وراجلها سعيد الله يرحمه. ابخي كريت بيت مع واحد, ابخي بدات الحياة. depuis toujours, من 2007 j'avais toujours envie de faire quelque chose,
C'est vrai, j'avais envie de nous l'imchour, je ne cache pas ça. Mais j'avais envie de faire quelque chose. باش نرجع لك la guerre. En 2009, je me suis proposé à une chaîne télévisée. بلا داعي لذكر الاسم. Je me rappelle parfaitement. واحد السيدة, elle n'était pas directrice des programmes, ولكن هي اللي كانت مكلفة بلي بروغرام ديال l'enfant et la jeunesse في ديك التلفازة. شفتني قبل ما نهضر بدات تضحك. بدات تضحك وماشي الضحك ديال الضحك ديال الاستهزاء حتى في التلفازة. Il m'a envoyé balader bien évidemment parce que ما كنعرف لا القرع على بوش نشوف. Mais je ne me suis jamais baissé les bras. À l'époque, il n'y avait pas YouTube. 2009, il n'y avait pas YouTube. Ou il y avait, ou peut-être avec un truc... c'est une chose simple. Jusqu'au jour où هذيك القناة اللي رفضات تدخلني ولو كيعيطوا لي وينسيستيو باش نجي نخدم معاهم. Et bien sûr, je n'ai jamais dit non. Toujours oui. علاش؟ ماشي ضعف. ماشي parce que كنخاف منهم او لا. Non. C'est parce que quand tu as un objectif en tête, quels que soient les moyens, et quels que soient الناس اللي كيحاربوك, va vers ton objectif. وهذا هو السر. Comment je gagne mes guerres contre mes ennemis, qui sont énormes. Mais ملي كيكون عندك un objectif précis, باغي توصل له, tu t'en fous des autres. Et quand je te dis tu t'en fous des autres, c'est-à-dire ça. Personne قالت لي c'est Sidaction. Oui, mon premier passage à la télévision c'était Sidaction في 2008. Exactement. وعطاوني un plateau مع الجوج ونص الصباح انا الاخر parce que je pouvais pas passer انا الاول في le plateau. Et je me rappelle, il y avait à l'époque Mehmed qui était directeur des programmes d'abord وقيلا ولا هو المدير ديال القناة الرابعة, un truc dans le genre. Je me rappelle parfaitement. Il est venu chez moi, il m'avait dit bravo docteur. Vous savez une chose, عينيك fuyez la caméra ولكن la caméra كانت تتقلب عليك. Je me rappelle parfaitement de cette phrase et il m'a félicité pour mon passage. Mais bon, c'est des souvenirs et c'est des moments de passage que je partage avec vous et dont je suis fier. Et il y a une chose aussi super importante اللي كنتقاسمها معكم. Je ne regrette rien dans ma vie. Rien. Même الناس اللي دخلتهم في حياتي وكانوا حاشاكم خصهم يبقاو في زبالتهم, je ne les regrette pas. Même le fait على انني عطيت قيمه لمن لا قيمه له. وملي كنقول لك القيمه ماشي تكبرت, هي انني تساويت في le même piédestal avec des gens اللي ما كانش خصني نتساوى معاهم sur le même piédestal, لان ربي سبحانه وتعالى فرق خلق وفرق. Même ça, je ne le regrette pas. Même si خلصت عليها بزاف ومازال كنخلص, mais je ne regrette rien. لحقاش الراس الزرهوني واخا الاصل سوسي من مزميز. Ah ben s'il y a des gens qui se rappellent toujours de Sidaction, bravo. Ouais, Sidaction c'était le premier passage ديالي في 2008. Un bon livre à me recommander, ça dépend de ce que vous voulez lire, mais je vous conseille L'amour interdit.
L'amour interdit est un livre extraordinaire et vous allez apprendre beaucoup de choses fait. Ou fait un chapitre sur moi, sur ma vie. Parce que l'auteur a pris un truc sur ma vie. Je vous le conseille. Il s'appelle L'amour interdit. Est-ce que tu as des sœurs? Non, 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 je n'ai pas de sœurs. Je n'ai ni frère ni sœur. داكشي علاش درنا من اللي سوا واللي ما سواش خوتنا وخواتاتنا. Mais c'est pas grave. Le nom de l'écrivain, je ne me rappelle pas. C'est une femme. Je pense... Pas Michel. Je vais vous le poster. Je vais vous le poster. دكتور واش تقدر تسامح الخيانة؟ كنسامح كل شيء. لأن منين كتسامح انت اللي كترتاح. تعلموا تسامحوا. ما تنساوش. ما يسامحوا. الخيانة تسامح. الغدر يسامح. منين كنسامح أنا اللي كنرتاح. با لوطر. تيقوا بيا كو كونت فو باردوني نتوما اللي كترتاحوا. مي باردوني ne veut pas dire que أنني كنعاود نفس الغلط. Non. Quand je pardonne, je passe vers autre chose. Je n'oublie pas ولاني كنرتاح من جهة ديال حاجة أخرى. دوك كل شيء يسامح. غير سامح و tu n'es pas obligé أنك تبقى مع la même personne اللي دارت فيك le mal. مي سامح ودوز. Bravo, c'est L'amour interdit de Michael Gagné. Je vous le conseille vivement. Et il y a une grande partie اللي كتهضر عليا. Comment pardonner des horreurs? En admettant que le monde ne peut pas marcher selon vous et comme vous, je peux pardonner le mal des autres quand je me mets en tête que l'autre n'est pas moi, que l'autre n'a pas la même conception que j'ai, que l'autre n'est pas censé réagir de la même manière que moi je réagis avec lui. L'autre est différent. L'autre n'est pas moi, il ne me représente pas. Quand vous admettez ça et vous le mettiez en tête, vous allez vous rendre compte que vous êtes unique, que vous êtes différent et que vous pouvez partager comme vous pouvez oublier certaines choses et surtout pardonner. Le pardon est un don extraordinaire de la vie. كيفاش تتعامل مع بنادم كيضحك لك في وجهك؟ بنادم إلا كان ريديكول خبيت وأنا أوبليجي أنني نتعامل مع خبيت. جو نو سوي با أوبليجي على أنني نتري ونختار غير الناس المزيانين اللي غنتعامل معهم. لأن في الحياة كاين القرع وبوش نشوف. في الحياة كاين الزوين وكاين الخايب. بنادم تيضحك لي ولا كيطنز لي في وجهي سي سامبل. منين تحس بإنسان أنه كيضحك بلا سبب فيت ميم اون غريماس en disant ولا ما تجاوبش. بعد المرات الصمت وخلي الطناز يطنز. كلنا كنعرفو نخرجو كلام لايب. مكاينش شي واحد مكيعرفش يخرج كلام لايب. البرهوش غتقبطو من الزنقة يخرج لك كلام لايب. مي الفرق ما بين اللي كيخرج كلام لايب واللي ما كيخرجوش هي الأصل والتربية والقيم. أسهل حاجة وكتلاحظوها حتى في اللايفات وفي لي ريزو سوسيو هادوك اللي كيهضروا بالكلاكم ديال السوق والكلاكم الناقصين عندهم الملايين ديال المتتبعين. علاش؟ لحقاش إلزاتيغ النظراء ديالهم.
كيجروا بحالهم. هذيك حاشا وجهكم كتقلب على اختها 100 عام حتى تتلقاها. سهل باش قلت لكم بان ما نفقدوش قيمنا الاخلاقيه على كبر الشهره. الشهره اسهل ما يكون، اسهل ما يكون. غادي تخرج وغادي دير فيديو وتعرى انت مشهور، تقول كلمه اللي هي ماشي هي هذيك انت مشهور. اي الوغ شنو ربحتي؟ مي باغ كونطخ لو مانتيان ديال الشهره هو اللي صعيب. انك تبقى قابض الشهره ديالك هي حاجه صعيبه. ما يغركمش كلشي اللي كيلمع، ما يغركمش ملايين المتتبعين، لحقاش كذا من وحدين شفتوهم عندهم ملايين المتتبعين اللي ما بقى كيدير فيهم حتى شي واحد دو نوجور. لذلك من اسهل ما يكون على انك تخرج كلام لعيب سورتو في لغتنا، من اصعب ما يكون انك تكون مأصل وعندك قيم. من اصعب ما يكون على انك تكون انسان اللي كيخلي اثر ايجابي عند الانسان. Il faut apprendre à lâcher prise et appliquer le vivre et laisser vivre. Absolument. Je suis tout à fait d'accord. ونديرو في بالنا بأن الحياة والعالم ما يتمشاش كيفاش بغينا حنايا. العالم كيتمشى على حسب قواعده وعلى حسب التوازن اللي فيه. أما الإنسان والعالم بأسره عمره ما غادي يمشي بالطريقة اللي بغيت أنا أنه يمشي بها. Je vous dis sur ce très bonne nuit. Ça m'a fait trop plaisir de faire ce moment de partage avec vous. Et une forte pensée à ma ville, à mes racines, au berceau de mes premiers rêves, de mes premiers souvenirs, et au berceau de mes premiers amours, de mes premières affections. Je voudrais passer un message spécial aujourd'hui à ma ville, Meknes. Arouamzine, Hemriya, l'Acadème, قبة السوق، بالريمة، الهديم، الملاح، tout autour. Et on se retrouve demain, Inch'Allah, bihawlillah, même heure, même endroit, pour un live et pour répondre à toutes vos questions. في أمان الله.